Zorqv yie yietc zuangx mienh muoz, yie Bienh Guei Fuqv, yiem naaiv Seattle mungv ih zanc aengx baaux deix nzung tong lungh ndiev bun mienh muoz mbuo yietc zungv muangx, orn mienh muoz nyei hnyouv oc. Yie maaih nzauh heix njang hnoi nyei nyanc hlo. Yie maaih nzauh heix njang hnoi nyei lui-houx. Yie maaih nzauh heix njang hnoi nyei haaix nyungc, weic yie maaih meih benx yie nyei Tin-Hungh. Weic zuqc meih gorngv nor dorn maiv zuqc liangx-ndeic, Zaangc Diex zungv uix ninh mbuo buangh yietc seix. Weic zuqc meih gorngv Saa^lo^morn ndongc naaic butv zoih, maaih ndongc yietc norm biangv Tin-Hungh zorng daaih. Yie maaih nzauh heix, yie gengh a'hneiv, weic zuqc yie maaih meih yiem hnyouv. Yie maaih nzauh heix, yie gengh buangh eix, weic zuqc yie maaih meih zoux Ziouv. Muoz-doic aac, maaih youh nzauh nyei mienh, yie oix dorh yiemc Ging-Sou daaih orn meih mbuo nyei hnyouv oc. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, Yesu ganh gorngv daaih nyei waac, ninh gorngv, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv, mv gunv gorngv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm ziouc dingh yaac baac, youh nzauh nyei jauv naaiv mbuo mv haih biaux ndutv orqc. Mbuo laaic duqv gorngv mienh yiem domh deic-bung, ndau wuov hnangv naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv, se nziex njien-youh gorx mv maaih aax youh nzauh mv bei, mv baac mv zeiz hnangv naaic. Janx-janx mienh-mienh maaih ziex dauh maaih mengh hoc jangv gorx, maaih zinh nyaanh camv gorx, maaih ndau wuov lingc maaih hatc maaz duqv zoux jien zoux zeqv nyei mienh lo haaix yaac zeiz, caux mbuo mienh jomc mienh, caux mbuo pou-tong mienh, baeqc fingx mienh fih hnangv nyei, youh nzauh nyei jauv naaic biaux ndutv. Maaih deix ninh mbuo nzauh gorx, ndau wuov mingh lorz ndie-sai, ndie-sai yaac mv haih tengx, mingh zoux haaix nyungc yaac mv haih tengx duqv liuz ninh mbuo zoux ninh mbuo ganh daic, ninh mbuo buonv ninh mbuo ganh daic fai nyanc ndie daic fai naeqc jaang daic fai, mbuo mienh yaac maaih, janx yaac maaih camv gorx orqc. Naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung yaac maaih, haaix ndau yaac maaih. Lengc jeiv nyei mbuo nyei mienh muoz-doic mbuo dongh yiem Janx-Laauv deic, Taiv deic fai Vietnam saengv fai Zong-Guoqv dongh yiem zuqc wuov jiex mbong lo haaix fai nitv mungv fatv lo haaix nyei dorngx orqc, maaih ziex dauh ndau wuov za'gengh nzauh haic, weic zuqc sienx mienv kaux mienv daaih liuz, maaih baengc maaih haaix nyungc yaac maaih dien hnyouv zuqc sipv, maaih dien hnyouv zuqc sipv, jaa sipv jaa cuotv camv, jaa mbouv jaa cuotv camv, zoux gorx ndau wuov zinh nyaanh lo haaix longc nzengc, saeng-kuv haaix nyungc dorh daaih ziec nzengc, sipv nzengc yaac maaih deix mv longx. Hnangv nor orqc, yie ganh mv baac duqv jiex youh nzauh nyei jauv camv gorx wuov zanc, yie mv baac benx yietc dauh doh naanc nyei mienh, nzauh nyei mienh. Yiem Janx-Laauv deic-bung yie cuotv seix daaih se benx doh naanc dorn, mv maaih die, kungx maaih dauh maa hnangv. Maa caux jienv ndau wuov dauh ong mbuo dorh gorx yie buangv 5 hnyangx nyei dorngx liuz aeqv, nyei da'nyeic diex bieqc nyei maengc daaih liuz dorh yie mingh caux ninh yiem, dorh yie hlo daaih. Ninh caux jienv nyei maa se longc qaqv, ndongc wuov sin zaangc nyei qaqv mingh zoux liangx zoux ndeic daaih uix yie dorh yie hlo daaih orqc. Ninh mbuo mv duqv mingh doqc jiex sou, mv duqv kauv jiex sou, mv duqv mingh jiex horqc dorngh liuz nor, ndongc wuov yie yaac zuotc jienv ninh mbuo nyungc zeiv daaih taux naaiv America deic-bung daaih, mv gunv gorngv maaih horqc dorngh longx gorx, duqv mingh doqc jiex sou nyei, mv baac mv hiuv duqv mauv oix ndongc wuov kauv sou nzaangc hlang. Youh nzauh nyei jauv, yie daaih taux naaiv daaih ndongc wuov benx houc saeng-yaang liuz, yiem 15 16 hnyangx nyei dorngx mingh taux naaiv 20 lengh hnyangx lamh taux 30 hnyangx nyei dorngx, ndongc wuov yie nyei hnyouv naaiv nzauh mv maaih baengh orn. Ndongc wuov maaih jaa mi'aqv, maaih fu'jueiv mi'aqv, maaih biauv nyei, maaih gong nyei, maaih cien-ceqv buangv laangz, pong-youv doic buangv laangz buangv deic-bung. Yiem naaiv Washington mungv yaac maaih, wuov ndau Oregon yaac maaih, wuov ndiev California yaac maaih camv gorx. Wuov zanc naaic caux jienv doic, ndongc wuov weic laangz oix hnamv taux nzauh nyei jauv daaih liuz, caux jienv mienh mingh hopv diuv, bieqc mbaah lo haaix, mingh ndouv zinh lo haaix, mingh ceux sieqv lo haaix, hnyouv zoux nzengc orqc. Mv baac mv naaic duqv nyei youh nzauh nyei jauv ndutv yiem nyei hnyouv naaiv. Ndongc wuov mbuo mingh hopv diuv naaic, hopv jienv norm ziangh hoc coqv-coqv nyei caux jienv doic wuov norm ziangh hoc, jorm dangh norm ziangh hoc la'kuqv dangh hnangv, aav dangh nzuonx daaih diuv youc aengx nquin, hnyouv aengx jaa gauh nzauh. Mingh ndouv zinh, ndouv jienv nyei ziangh hoc duqv deix ndortv deix, jorm dangh norm ziangh hoc hnangv, aav dangh baac mingh nzuonx daaih aengx jaa nzauh. Se gorngv hnangv ndortv naaic aengx jaa gauh nzauh aqv. Ndongc wuov ndouv zinh dorngx naaic nzengc-nzengc. Ndongc wuov ninh mbuo nduov mbuo mingh zoux aeqv, jiez gorn bun mbuo duqv dien, duqv dien, duqv dien. Aav dangh nor ninh mbuo zien naaic daav zeix daaih zorqv mbuo nyei zorqv nzengc mi'aqv orqc. Yie hiuv duqv gorngv ndongc wuov maaih mienh mv baac hnangv yie nor, wuov zanc naaic se gorngv hnangv mbuo duqv deix baav nor, haiz hneiv gorx qaqv mingh mbuox dauh mbuox dauh, aav dangh mbuo ndortv nor, ndortv gorx daic mv baac nyaiv mv mbuox haaix dauh, gamh nziex mv mbuox haaix dauh. Liuz aeqv, mbuo ganh qiex jiez mbuo ganh, mbuo ganh yaac nzauh. Ndongc wuov yie dongh norm ziangh hoc naaic gorngv ziangh auv mi'aqv, mv baac mv duqv zoux cing-jaa, mv duqv mbenc hnaangx liuz yaac maaih dauh fu'jueiv nor, maaih dauh dorn nyei dorn-hlo. Liuz aeqv, ndongc wuov yie caux nyei auv dongh norm ziangh hoc naaic, ndongc wuov caux mv njiec doic, weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz, hnyouv cunv hnyouv ciouv, meih zoux doqc yie zoux doqc meih, meih zoux cunv bun yie zoux cunv bun meih daaih liuz, kungx jaa zoux jienv mingh naaic, jaa hoic ganh nzauh jienv mingh, qiex jiez jienv mingh hnangv. Zoux gau, maaih norm ziangh hoc nor, yie za'gengh haiz hnamv tong hnamv cuotv, mangc haaix bung yaac maiv maengx maiv hmuangx wuov, haiz maiv maaih dorngx gorngv mbuox haaix dauh. Hnangv jangx haaix dauh yaac mv haih bieqc hnyouv yie, haaix dauh yaac mv haih tengx duqv yie wuov nyungc nor. Yie ganh hnamv hngongx ziex nzunc nyei, ndongc wuov hnamv gorngv naaiv hnangv jangx cuotv dorngc seix, cuotv waaic seix, yiem waaic lungh ndiev hnangv wuov nyungc. Liuz aeqv, ndongc wuov oix mingh zoux ganh hoic ganh nyei maengc la'haaix, zoux ganh daic la'haaix orqc. Ndongc wuov zoux gau nor maaih muonz yie mingh zoux gong nzuonx daaih liuz aeqv, dingh jienv nyei biauv nyei ndongc wuov parking lot wuov gaengh ndaangc ga'hlen wuov. Liuz zueiz jienv wuov, nyiemv yaac baeqc ziangh zeix, jatv yaac baeqc ziangh zeix, hnyouv naaic wuotv wuotv nyei, haiz kouv gau, haiz mv maaih ga'qiex cuotv, mv maaih jauv cuotv aqv. Liuz ndongc wuov hnyouv naaic kungx hnamv jienv gorngv oix zoux hoic ganh nyei maengc hnangv. Liuz yie jangx taux haiz mienh gorngv maaih dauh mienh nor, loz-hnoi ninh nyei mbuox naaic heuc Yesu nor. Haiz gorngv dauh mienh naaiv hnyouv longx haic, hnyouv ndaauv haic, ndongc wuov ninh dorh ninh ganh nyei maengc, longc ninh ganh nyei maengc mingh njoux yietc dauh mienh. Ninh daic diuv laanh mienh, mienh waaic mienh nor, dongh ninh daic diuv dauh naaic corc mienh waaic mienh. Liuz ninh mbuo yaac gorngv se, ih zanc mv baac se gorngv hnangv mbuo heuc ninh nyei mbuox nor, ninh yaac dau mbuo nyei, ninh corc haih daaih tengx mbuo nyei, ndongc wuov njoux mbuo nyei nor. Liuz muonz naaiv yie ndongc wuov gorngv seix heuc mangc gaax. Ndongc wuov se gorngv heuc duqv ninh haiz nyei, ninh dau nyei, ninh daaih njoux yie tengx yie nyei nor, Yie laengz bun nzengc nyei ziangh norm maengc ninh aqv. Liuz yie laengz ziangh weic ninh, yie laengz baaix ninh, kaux ninh yietc liuz yietc seix. Se gorngv hnangv yie heuc liuz ninh maiv dau yie, ninh maiv haih daaih tengx yie nor, ndau wuov da'nyeic hnoi yie funx jienv gorngv yie mingh daav za'eix lo haaix daaih zoux hoic yie ganh nyei maengc wuov nyungc. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh dongh muonz yie yiem naaic nyei lutv gu'nyuoz orqc, ndau wuov nzauh gorx liuz yie hnangv nor hnamv liuz yie ziouc nyiemv jienv ndau wuov heuc mbui nyei, yie gorngv, Yesu aah! Yie haiz mienh gorngv meih naaic za'gengh hnyouv longx haic, meih haih tengx duqv yie nyungc mienh waaic mienh nyei. Se gorngv hnangv meih za'gengh zien maaih nyei hnangv ninh mbuo gorngv wuov nor, hnangv naaic ih muonz yie koi jienv nyei hnyouv longc nyei daaih zouv aqv. Se gorngv hnangv meih maiv haiz yie, meih maiv daaih, meih maiv haih tengx maiv duqv yie nor, yangh naaiv jiex yietc liuz maiv dungx daaih nor. Yie hnangv naaic gorngv orqc. Ndau wuov gorngv liuz aeqv, mingh bieqc biauv mingh liuz, nzaaux sin liuz, bueix njiec coux mingh liuz, ziouc haiz nyei sin naaic, ndau wuov hnangv jangx maaih mienh bouh nyei sin faaux wuov coux daaih, ndongc yietc i ndoqv nyei dorngx, sin naaic mv torqv coux nyungc wuov. Yaac haiz hnangv jangx maaih nziaaux laangh nyei buonc yiem nyei jaang njiec taux ndiev zaux mingh wuov nyungc nor. Ndau wuov haiz sin naaic hnangv jangx wuov mbuo mingh nzaaux sin namv nyei liuz cuotv daaih aav lamh deix ndonv ndonv nyungc sic wuov, mv baac yaac mv juangv, mv baac haiz hnangv nor. Ndau wuov norm ziangh hoc naaic yie mv hiuv duqv haaix nyungc ga'naaiv orqc, yie mv hiuv duqv gorngv zoux hnyouv yie haiz hnangv nor. Nqa'haav yie mingh ndau wuov leiz-baaix dorngh mingh caux mienh zoux leiz-baaix liuz mingh buangh fin-saeng lo haaix liuz yie mingh naaic wuov dauh fin-saeng, naaic wuov dauh fin-saeng gorngv bun ninh mbuo muangx lo haaix liuz ninh mbuo porv daaih gorngv mbuox yie, Ov, naaic meih heuc Yesu liuz, Yesu nyei Cing-Nzengc Singx Lingh ninh daaih bieqc meih nyei hnyouv, bieqc meih nyei maengc daaih ndau wuov bun meih hiuv duqv gorngv Yesu haiz meih mi'aqv. Meih heuc naaic ninh haiz mi'aqv, Tin-Hungh haiz meih mi'aqv liuz ninh dau meih, ninh oix bun meih hiuv duqv gorngv ninh korv-lienh meih, ninh daaih njoux meih aqv. Ndau wuov yiem naaic daaih liuz nyei youh nzauh nyei jauv cingx daaih gunv zoux gunv zoqc jienv njiec, gunv zoux gunv zoqc jienv njiec. Ih hnoi ih zanc norm ziangh hoc yie bungx duqv laangc bungx duqv daamv gorngv youh nzauh nyei jauv ih zanc nor, yie ganh nyei nza'hmien buonc naaic nor, yie haiz gengh mv maaih aqv. Yie haiz njien-youh baengh orn, yiem haaix yaac haiz a'hneiv, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie maaih dauh Tin-Hungh hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv jangv, hnamv yie, korv-lienh yie, beu jienv yie, gem jienv yie, nzie jienv yie nyei. Haaix zanc yaac baac da'faanh yie qiemx zuqc oix zuqc longc tengx nor, yie yietv heuc ninh nyei mbuox, yie gorngv, Ziouv Yesu aac, yie qiemx zuqc longc tengx haaix nyungc haaix nyungc lo haaix nor, ninh ziouc dau yie orqc, ninh ziouc ndau wuov tengx yie. Ndau wuov za'gengh longx haic. Ih zanc naaiv yie ndorm-ndorm muonz-muonz hnoi-hnoi, ndau wuov haaix zanc yaac caux nyei Ziouv Yesu, caux nyei Tin-Hungh gorngv jienv waac yiem nyei. Mv zuqc hnangv wuov zanc wuov maaih haaix nyungc nzauh daaih maiv lamh dorngx mbuox, maiv lamh dorngx gorngv bun muangx. Haaix jangx maiv haaix dauh haih tengx duqv yie. Zanc hiuv duqv gorngv yie gorngv duqv bun nyei Yesu muangx, bun nyei Tin-Hungh muangx, liuz ninh yaac haih tengx duqv yie nyei. Yiem yie ganh nyei maengc yie buatc Tin-Hungh zoux peix fuc nyei sic daaih tengx yie za'gengh camv haic. Ndau wuov da'yietv ninh njoux yie cuotv naaiv youh nzauh nyei jauv mingh liuz yie ih zanc mv maaih hnamv taux gorngv oix zoux yie ganh daic lo haaix naaic, mv maaih orqc deix jauv daic nyei mienv fai cung lo haaix naaic mv daaih ndanc taux yie, paanx taux yie lo haaix aqv. Yaac yiem yie zipv Yesu daaih zoux jienv nyei Ziouv liuz, yie yietc nzunc mienv yaac mv zuqc sipv, yietc ndau wuov ndorn nyaanh yaac mv zuqc ndortv, yietc norm jai yietc dauh dungx mv zuqc daix jiex, ndau wuov yaac mv zuqc mienv muoqv jiex, mv zuqc mienv daaih ndau wuov lorz jiex. Nqa'haav nyei domh mienh mbuo ndau wuov yaac sienx jienv, zipv jienv Tin-Hungh liuz, ndau wuov maaih mienh mbeix buatc ga'sie ninh mbuo nyei mienv nyei ong, mbuo nyei mienv lo haaix yaac lorz mv buatc ninh mbuo nor. Liuz ih zanc yie mbuo ziangh biauv mienh naaiv ndau wuov gorngv taux mv diuc jauv nor, ih zanc za'gengh maaih baengh orn, taaix-baengh, njien-youh nyei. Mv hnangv loz-hnoi aqv. Wuov zanc naaic nyei maa yaac ndau wuov zuqc mienv muoqv butv baengc ziex nzunc caux deix daic mi'aqv. Nyei die zuqc mienv muoqv butv gau ndin caux deix daic mi'aqv. Yie aengx zoux bun ninh ndau wuov ndorpc wuov zuqc cing-mborqc piatv mingh, yaac mun gau duqv zuqc diev ziex laaic lauh nyei 20 30 hnyangx nyei dorngx. Liuz ih zanc ndau wuov Tin-Hungh yaac zorc ninh mbuo, ninh mbuo yaac za'gengh ndau wuov duqv longx camv ndau wuov nyei die nyei zaux cing-mborqc naaiv yaac longx lamh deix nzengc haic aqv. Ndau wuov nyei maa yaac se ih zanc benx mienh gox mienh daaih liuz maaih deix baav mienh gox baengc la'haaix hnangv. Ndau wuov buoz-zaux mbungv daaux la'haaix mun nyei jauv deix baav la'haaix hnangv. Mv zeiz nor diuh nyungc naaic yaac buatc ninh mbuo gengh kuh yiem camv nyei. Nyei maa naaic zinh ndaangc haaix zanc yaac ndau wuov yiem jienv yiem, buatc ninh nzauh, buatc ninh ndau wuov qiex jiez, haaix zanc qiex jiez jienv yiem, caux nyei die ziouc haaix zanc yaac mv horpc yietc deix. Ih zanc ndau wuov sienx Tin-Hungh daaih buatc Tin-Hungh yaac zorc ninh mbuo i hmuangv, buatc ninh mbuo yaac za'gengh gauh longx wuov zanc wuov camv, buatc ninh mbuo gauh caux duqv njiec doic wuov zanc wuov. Buatc ninh mbuo yaac gauh haih laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh lorz haaix. Yie caux nyei die naaiv, da'nyeic diex naaiv, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo mv haih jiu tong. Nyei die naaic, ndau wuov ninh se zuqc ninh nyei cien domh mienh diex maac se Janx orqc, ninh mbuo maaic ninh daaih bun mienh, maaic daaih mingh maaiz in buov nzengc mingh liuz aeqv, hlorpv ninh nyei mienh yaac hlorpv daaih liuz ninh mbuo mv hnamv ninh liuz dorh ninh mingh hnangv zoux nouh nor, zoux bou zoux nouh yiem wuov liangx-ndeic hnangv. Liuz nor ninh yaac mv duqv gorngv ndau wuov maaih die hnamv ninh, njaaux ninh, dorh ninh lo haaix diuc jauv naaiv yaac mv maaih. Liuz nor ninh ziouc mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor benx domh mienh, hnangv haaix nor benx die lo haaix. Liuz ninh yaac mv haih njaaux yie, mv haih goux yie, dorh yie. Ninh kungx caux jienv nyei maa mingh zoux liangx zoux ndeic daaih uix yie, bun yie hlo daaih hnangv. Ndau wuov yie caux ninh naaic mv haih jiu tong. Ziex laaic lauh nyei, ndau wuov yiem yie bieqc ninh biauv daaih taux yie sienx Tin-Hungh daaih nqa'haav douc naaiv, yie mbuo naaic mv maaih waac gorngv, mv maaih waac laanh caux laanh gorngv. Maaih deix naaic yietc hlaax nyieqc gorngv joux waac la'haaix hnangv. Mv baac yiem yie mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh daaih liuz, Tin-Hungh zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo i dorn-diex daaih, dorh yie mbuo daaih laanh lorz laanh, laanh bangc laanh, laanh kaux laanh, laanh tengx laanh la'haaix. Ih zanc yie mbuo ndau wuov se duqv hnoi-hnoi gorngv waac lo haaix, yaac maaih ziangh hoc haih zungv nduov caux jienv gorngv jatv nziaauc lo haaix nyei. Ndau wuov yie za'gengh haiz a'hneiv gorx, laengz zingh gorx Tin-Hungh, yietc zungv se Tin-Hungh nyei domh hungh en. Ninh mv daan njoux yie hnangv, yaac njoux nyei die nyei maa mbuo, yaac bun yie mbuo nyei hmuangx doic ih zanc maaih horpc fiem dongh eix, laanh haih ndau wuov taaih laanh lo haaix. Naaiv se za'gengh longx haic nyei. Yie oix gorngv mbuox muoz-doic mbuo lengc jeiv nyei nzauh nyei mienh muoz, se gorngv hnangv meih mbuo ih zanc maiv gunv gorngv yiem haaix norm deic-bung, haaix gitv lungh ndiev yaac baac, yiem nduov haaix yaac baac, se gorngv mbuo maaih naaiv nzauh nyei jauv orqc, baengc fai zeqc naanc fai sic fai nduov jomc nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, haaix nyungc yaac baac zoux bun mbuo nzauh, bueix njormh nyanc mv kuv, hnamv hnyouv yaac mv cuotv, hnamv hnyouv yaac mv tong, haiz nduov mapv hmuangx wuov, la'kuotv mba'mbapv zietc wuov, mbuox haaix dauh yaac haiz hnangv jangx maiv dorngx mingh mbuox, maiv haaix dauh bieqc hnyouv meih, maiv haaix dauh haih tengx duqv meih wuov nyungc. Se gorngv meih haiz hnangv naaic nor, yie gorngv mbuox meih, Yesu haih tengx duqv meih nyei. Se gorngv meih bungx duqv laangc hnangv yie nor, heuc Yesu daaih tengx meih, njoux meih nor, ninh za'gengh daaih, ninh za'gengh tengx, ninh za'gengh njoux. Liuz nduov meih yaac za'gengh haih duqv baengh orn, duqv njien-youh hnangv ninh bun yie duqv baengh orn, duqv njien-youh nor. Se hnangv naaiv gorngv nzengc oc. Liuz nor wuov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz mbuo, dongh mv gaengh sienx nyei wuov deix, bun mbuo haih duqv sienx, haih duqv zipv Tin-Hungh daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Aeqv, ninh yaac zipv mbuo mingh benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv, kuv dorn kuv sieqv ninh gengh hnamv haic. Ndau wuov mbuo laanh laanh mienh, aeqv, dongh sienx daaih wuov deix gorx-youz dorc muoc mbuo, oix mbuox mbuo gunv longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv ndau wuov hnamv ninh. Maaih ziangh hoc nor mbuo zueiz jienv ndau sekv-sekv wuov nqipv jienv m'zing liuz mbuo ganh jangx taux Tin-Hungh tengx mbuo nyei jauv, zueiz yietv zueiz nyeic nyei jangx orqc, daaih hnamv mangc maah, ndau wuov dongh ninh duqv tengx jiex daaih nyei, dongh ninh ih zanc tengx jienv nyei, liuz aengx dongh ninh laengz ziangx ngaengc waac oix tengx jienv mbuo mingh nqa'haav hingv wuov douc wuov, za'gengh longx haic. Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. gauh longx jiex ndo wuov nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaiv baamh gen, gauh longx jiex, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, gauh jaaix jiex yietc zungv orqc. Da'faanh mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nzengc.